Слово предоставляется Шаймиеву Ментимиру Шариповичу, первому президенту Республики Татарстан, Герою труда Российской Федерации. Пожалуйста, Митя. Hürmetli Prezidentimiz Rustam Nurgaliyev, bugünkü tantanada katnaşışı hürmetli vatandaşlar hem kulaklarımız. Уважаемые депутаты и участники сегодняшнего торжества, выборы президента Республики Татарстан состоялись в годы столетия республики, 75-летия победы нашего народа в Великой Отечественной войне. Получилось так, что мы с вами, избирая президента республики, держали ответ за свой вклад в новую историю Татарстана. Благодаря неустанной, содержательной работе соответствующих государственных и муниципальных органов власти, научных и архивных учреждений, а также, сказал бы, отличной работе большинства средств массовой информации, удалось ознакомить нынешнее поколение с реальными событиями и непосредственными участниками, организаторами образования и становления Татарской автономной Советской Социалистической Республики. Уважаемый Рустам Нургалиевич, спасибо. Ваша убедительная победа на президентских выборах на третий срок – это прежде всего признание вашей уверенной, результативной работы за эти годы во главе нашей республики. Поздравляем вас, Рустам Нургалиевич, еще раз, а также всех избранных глав поселений и депутатов с оказанным вам высоким доверием населения и желаем дальнейших успехов в служении во благо родного Татарстана и Российской Федерации. Спасибо вам. Мы с вами хорошо знаем о наших достижениях в экономике, инновационном развитии, культуре, спорте и так далее. Безусловно, для удержания высокой планки развития от всех нас с вами, уважаемый Рустам Нургалиевич, потребуется немало усилий и умений. А главное, результатов подобных достигнутым сельчанами в текущем году, считаю, было бы уместным сейчас поздравить от имени всех нас, тружеников села республики, с рекордно высоким урожаем зерновых, который превышает 35 центнеров с гектара. По республике ожидается более 5,5 миллионов тонн зерна. Не это ли победа? Зур рахмат, тиран ихтирам белән, саулык, сәламәтлек телибез үзегезгә, кадерле авыл хезмәтчәннәре. Киләчәктә дә шундый уңышлар әле безгә килсен һәм гадәти хәлгә әйләнсен. Рахмат барыгызга. Нынешний предвыборный лозунг Рустама Нургалиевича «Верность традициям, уверенность в будущем» мы с воодушевлением приняли и считаем его весьма и весьма актуальным и требующим разработки и реализации развернутого плана мероприятий, обратив особое внимание современному школьному образованию и воспитанию наших детей. Для этих целей нам необходимо привлечь широкую общественность, Всемирный конгресс татар, религиозные конфессии, всех лиц, заинтересованных в сохранении родного языка и возрождении традиций нашего народа, независимо от места их проживания. Правовые нормы этих устремлений предусмотрены
статьей 69 Конституции Российской Федерации, это уже обновленная, которая гласит: государство защищает культурную самобытность всех народов и этнических общностей Российской Федерации, гарантирует сохранение этнокультурного и языкового разнообразия. Лучше не скажешь, надо выполнять Конституцию Российской Федерации. То же самое записано в Конституции Татарстана, одним словом, за дело. Рустам Нурғалиұлының традицияларға туғырықлы келешекке ышаныш деген девизі көңілләребезгә хуш келді. Сіздің һәр вақыттағыша халқыбыз язмышын қайғырту юлында болуын тағын бір қат раслады. Бу үндәмә безне милләтебез хакына яңа гамәлләргә рухландыра. Хәзер безгә туган телебезне, милләт мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне сакларга омтылган барлык кешеләрне берләштереп, төптән уйланылган чараларны излекле рәвештә тормышка ашыру гаять зур, мөһим. Бу көннәрдә узган сайлаулар нәтиҗәсендә җирле авыл шәһәр идарә органнарына сайланган депутатлар бу гамәлне тормышка ашыруда максатчан, нәтиҗәле эш башкарырга һәм сайлаучылар алдында даими җавап тотарга тиешләр. Без хукуклы, безне таләп итәргә, без сайлап куйдык, шуңа күрә безнең барыбыз бергә бу катлаулы иң мөһим мәсьәләләрне хәл итәргә тиешбез. Бу юнәлештә күптән түгел Татарстан президенты каршында Марат Ахматов җитәкчелегендә оештырылган дәрәҗәле комиссияның эш алымнары үрнәк булып тора. Шулай тотарга, Марат Готович, барыбыз да ярдәм итәрбез, бергә кулга кул тотышып эшләргә без тиешбез. Башка чара юк. Бу мәсьәләләрне нәтиҗәле хәл итүдә республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы төп рольне уйнарга тиеш. Монда башка чара юк. Бу омтылышларыбызның хукукый нигезләре бар. Россиянең яңартылган конституциясендә булай дип язылган: Дәүләт Россия Федерациясының барлык халыкларының һәм этник бергәлекләренең мәдәни үзенчәлекләрен саклый, милли мәдәни һәм тел күптөрлелеген гарантиялый. Бу Татарстан Республикасы Конституциясендә дә шулай ачык билгеләнгән. Безнең халкыбызда бик тирән мәгънәле бер әйтем бар: тел ананың теләге, тел ананың баласына иң кадерле бүләге. Ана телен саклау, аны буыннан буынга җиткерү, әниләребезне ярату, хөрмәт итү билгесе һәм аларның безгә әйтер идем васияте. Бу васиятны без сезнең белән ант итеп кабул итәргә һәм үтәргә тиешбез. Бу бик мөһим, моның турында бер вакытта да онтырга да ярамый, истә чыгарга да ярамый. Уважаемый Рустам Нургалиевич, в ходе предвыборных встреч с избирателями, широкой общественностью, вы, рассказывая о планах действий развития республики, подтвердили приверженность соблюдению всестороннего курса Татарстана во внешнеэкономической деятельности, в том числе дальнейшему укреплению связей с ЮНЕСКО. Считаю, что с этой высокой трибуны уместно сообщить, что ярким свидетельством сказанному является то, что благодаря вашему обращению к министру иностранных дел Российской Федерации Сергею Викторовичу Лаврову, которое впоследствии было поддержано президентом Владимиром Владимировичем Путиным, в 2002 году намечено в Казани провести 46-ю сессию Комитета всемирного наследия ЮНЕСКО, объединяющего более 190 стран, государств-участников, а также многих мировых экспертов. В ходе вашей встречи 15 сентября с министром культуры Российской Федерации Ольгой Борисовной Любимовой были затронуты эти вопросы. И в этот же день, вам известно, нами было проведено первое заседание совместного оргкомитета с участием представителей ряда федеральных министерств. Это один из примеров, какое громадье дел ждет вступившего сегодня в третий раз к исполнению обязанностей президента республики Рустама Нургалиевича Миңнеханова. Желаем вам здоровья, терпения, выдержки. Работать вы умеете. В добрый путь. Сезгә, Рустам Нургалиевич,
исәнлек, саулық, күш, жігер һәм сабырлық тілейбіз. Бірге болайық, бірден болайық. Біз болдырабыз. Хайырлы сағатқа.